Jańa jılǵa sawǵa alıwǵa tayarsız ba? Marhamat, ala qoyıń, házir alıń. 1 saat, 2 saattan keyin kesh bolıwı múmkin. 388 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. Gerbish dom, mine, janajan Qaraqalpaq mámleketlik universiteti. Bul tárepi Allayar Dosnazarov, Kalinin. Ájayıp imkaniyat dep aytıladı. Tolıq hámme jeri remontta turıptı. Qarań, besinshi etaj, tórt xana qılınǵan, negizi úsh xana, tap-taza asxana mebeli, Ariston gaz plita sizge sawǵaǵa qaladı. Keliń, házir kóship keliń, jaqsılap mebellerińizdi, lyustralarıńızdı, hámme zatıńızdı jayǵastırıń da, jańa jıldı jaqsı kewil keypiyatta kútip alıwǵa tayarlanıń. 93 kodı menen 849 1575 nomerine baylanısıp, házir-aq, házir-aq, 2-3 saattan keyin emes, házir-aq satıp alıw jolların kóriń, layk basıp tarqatayıq. Keyingi usınday mutshılıqlarda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.